Hata sada hata, martangiang ma hita. Kami sungguh bersyukur pada-Mu, Tuhan, di kesempatan hari ini. Kami keluarga besar pomparan Ompu Tambok, boru dohot bere na adong se-Jabodetabek on. Satu ungkapan syukur yang paling mendalam, karena kami merasakan betapa besar kasih anugerah Tuhan yang terus kami rasakan dalam hidup kami. Itulah sebabnya kami ada di tempat ini untuk bisa mensyukuri bersama. Dan lebih dari itu, untuk kami bisa menumbuhkan semangat kebersamaan dan kekeluargaan di antara kami bersama. Sehingga kami semakin bertumbuh dalam kasih Tuhan yang agung, untuk bisa saling merangkul, saling mengasihi satu sama lain. Karena itu, Bapa, tiba saatnya kami mendengar firman-Mu. Buka hati dan pikiran kami, sampaikanlah isi hati-Mu kepada kami melalui hamba-Mu. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Asa songon na semangat jolo, alana mulai nangkin on agak songon na redup-redup botika de. Horas Ompu Tambok. Horas Ompu Tambok. Sahali nai. Horas Ompu Tambok. Sada hata ni Tuhanta na dienet sian Mazmur 133. Songon tema na dibaen sadari on, Mazmur 133, alai hujaha ma di bagasan bahasa Indonesia, asa sude hita rap mandapot. Mazmur 133 ayat 1 sampai ayat yang ketiga. Persaudaraan yang rukun. Nyanyian Ziarah Daud. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun, seperti minyak yang baik di atas kepala, meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya, seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion, sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. I do sahatna. Molo di bahasa Batak, adong sada kalimat penegasan, didok songon on. Ida ma dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Sesungguhnya alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Mungkin ra ma tung jotjot tabege anggo ayat on ate, alana jotjot do dibaen on na gabe tema molo di sada-sada punguan manang adong pesta bona taon. Jadi gabe jotjot tabege, akhirna nga mungkin dihapal ra. Gabe songon ayat hapalan. Jadi molo ayat on, on ma nirokkonna ayat manang nyanyian ziarah dari orang Yahudi. Adong tolu perayaan besar molo halak Yahudi na paling diagungkan dalam hari-hari besarna. Adong ma i perayaan Paskah, adong ma i perayaan Pentakosta, adong ma i perayaan Pondok Daun. Jadi anggo na paling meriah perayaan Paskah. Orang-orang Israel datang dari berbagai penjuru untuk bisa berkumpul di Yerusalem. Jadi on ma nirokkonna nyanyian ziarah, tentu ndang na gabe ziarah tu kuburan, daong. Alai ziarah na naeng ro halak on tu Jerusalem, i ma na laho mamuji pasangaphon goar ni Debata di sada punguan na uli. Jala dison ingkon tubu manang dohot dos ni roha. Alana halak on pauli tenda ma i, adong ma na mamboan bekal ma i, adong ma i. Jadi ingkon saundut halak on, ingkon saroha halak on na laho mangula ulaonna. Asa gabe dapot haulion. Jotjot do sipata adong na salah kaprah di ayat on, Apalagi molo di bahasa Batakna. Alana molo di bahasa Bataknya, ida ma dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahutulan angka na marhahamaranggi. Kadangkala tor muncul do konotasi, angka na sabapak ma on, na marsabutuha ma on, holan na samarga ma on. Alai na sebetulna daong. Alana molo ungkapan-ungkapan na terdalam di Alkitab, sude persekutuan di dalam Tuhan adalah saudara. Alani i do, Paulus pun selalu menggunakan kata bersaudara dalam setiap ungkapannya. Jala orang Yahudi yang berkumpul ini dari aneka ragam daerah, berkumpul di satu tempat, dison ma na gabe tarida hinorhon ni sada ni rohanasida, satu persaudaraan yang indah, yang rukun untuk memuji Tuhan. Jadi molo songon i hape, anggo batangna manang pangkal utamanya laho mamuji Tuhan. Persekutuan yang indah untuk memuji Tuhan, jiwa yang terpanggil, yang bersama-sama bersekutu, beribadah, memuji Tuhan. Alana marhitehon on do boi tubu holong i na gabe adong mangkilala sebagai saudara. Ai molo so mangolu do holong, nang pe sabutuha, olo do masitompisan. Molo so mangolu do holong, nang pe na marhahamaranggi, olo do masiantoan. Molo so mangolu do holong, nang pe apala dongan saripe, tung do olo marbadai. Alai molo parjolo ibana mangolu di bagasan Tuhan, bersekutu di dalam Tuhan, on ma na gabe patordingkon saluhutna, bertumbuh di dalam kasih, mangolu ma holong, masiala parroha ma dison, gabe jumpa ma angka na uli na denggan, masipatupatupaan, masipaoneonean nang di angka na hurang. Dison ma dao angka late, angka hosom. Dison ma dao nang saluhutna angka na hurang sian roha. Jala molo dung do parjolo ibana bersekutu di dalam Tuhan, mangolu di bagasan holong, gabe dison ma tarida ibana betah manang kuat tabah dalam kehidupan. Jala molo tung pe sukses, ndang adong be disorsor ni roha. Sian on ma mangkorhon haulion i. Adong kepentingan bersama. Gabe masiaminaminan songon lampak ni gaol, masitungkoltungkolan songon suhat di robean. Ndang na gabe ingkon sama rata daong. Ndang na gabe ingkon sawarna daong. Alani i do, molo kata rukun na dipake dison, diambil satu istilah, sumponeo. Jadi molo adong jotjot tapege kata simfoni dalam dunia musik, itu sumponeo dalam bahasa Yunani mengartikan ibarat alunan musik. Bervariasi, adong ma dison suara ni hasapi, adong ma dison suara ni seruling, adong ma dison suara ni taganing, nang pe berbeda-beda, alai gabe memancarkan satu suara yang indah. Ndang na gabe sada, ndang na gabe sarupa. Alai gabe tarbege ma suara yang indah. Ibarat paduan suara, meski mereka berbeda, tapi enak untuk dinikmati, enak untuk didengar, dan baik, memberikan kesaksian hidup yang berguna bagi orang lain, menjadi berkat bagi orang lain. Pemazmur melihat bahwa kebaikan dan keindahan dalam satu kerukunan itu akan membawa berkat. Hidup yang rukun, hidup yang harmonis, membawa keberuntungan bersama, satu kebaikan bersama, satu keindahan bersama, di mana ketika orang itu hidup dalam kerukunan, ke situlah Tuhan memerintahkan berkat-Nya. On do Didokkon nangkin on di ayat i. Orang yang hidup dalam kerukunan, ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat-Nya. Semakin kita rukun, semakin kita indah, semakin kita diberkati. Ai godang do jolma nang pe sabutulan, alai ndang boi rukun. Nang pe rap mengkel, alai ndang masiantusan. Tundal ndang masiantusan. Alani do pemazmur menggambarkan berkat-berkat kerukunan di dalam dua gambaran yang dibuat sini seperti minyak dan embun. Molo di ayat paduahon i didokkon seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke jenggot, yang meleleh ke jenggot Harun dan ke leher jubahnya. Boasa pola minyak ate? Molo tajaha di Perjanjian Lama memang kadangkala banyak menggunakan bahasa simbol. Molo na tardok minyak, on ma mempunyai satu makna kesukaan, keharuman, ketentraman jiwa yang memberikan satu kebaikan bersama. Anggur. Jadi orang yang hidup dalam kerukunan, dia akan menunjukkan keharuman hidup. Anggur ngoluna, ndang gabe bau. Jala molo anggur do hita, dison ma selalu dirindukan orang. Molo na anggur, tentu sai lomo do roha manjengok. Anggur pangalahona, gabe dison do kadang sai dihasiholi jolma. Alai molo dung do bau, ndang adong na masihol. Tung so ro pe ndang pola disungkun. Alai molo anggur do ngoluna, holan ndang ro, ai na tu dia laho ate, boasa ro. Dison ma tadi. Dan pemazmur menggambarkan kerukunan itu ibarat minyak yang harum, yang membawa satu keharuman, membawa satu kesukaan yang bernilai sakral. Membangun persekutuan yang rukun membawa dampak kesukaan bersama, saling merindukan, saling membawa keharuman. Kehadirannya itu selalu dirindukan. Molo tasungkun saonari tu dirinta, boha do hita? Pomparan ni punguan Ompu Tampok. Torus do hita mangolu di bagasan sihol, sada dohot na asing, manang na mulai manang memudar. Alai anggo ahu, pos rohangku pasti do tetap hita di bagasan sihol ate. Alani i do hita boi marpungu di bagasan sadari on. Jadi minyak itu membawa satu keharuman tersendiri, mengandung nilai yang sangat sakral sebagai satu bentuk simbol rohani yang membawa satu kebaikan. Lalu diungkapkan dalam ayat yang ketiga, bagaikan seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung Sion. Ini Gunung Sion itu ada di wilayah utaranya, dan Gunung Hermon ada di utara, dan Gunung Sion itu ada di kerajaan selatan, di Yerusalem. Jadi dua gunung yang sangat jauh, tinggi, tapi saling mengalirkan berkat. Walaupun secara geografis kedua lokasi Gunung Hermon dan Gunung Sion ini sangat berjauhan, molo di peta Alkitab itu kurang lebih 150 kilometer jauhnya. Tetapi ada sebuah mujizat embun yang dapat mengalir begitu jauh. Ini menjadi gambaran dari berkat Tuhan bagi punguan yang selalu hidup dalam kerukunan itu, nang pe masipadaoan, tapi muncul seperti embun di Gunung Hermon tadi, mengalirkan berkat, memberi kesuburan tanah, bahkan ini juga akan memberikan hasil yang melimpah bagi pertanian. Alani i do di bagasan sada kerukunan manang dos ni roha, sai disi do dapot hita satu keindahan nang dohot angka berkat-berkat rohani. Molo ahu mandokkon, sebetulnya kita punguan Ompu Tampok sudah ada sejak awal genetika partangiang jala partuhan. Ai ahu sai ingot dope ompunta sian Aek Nauli. Tarkabar do goar ni on dijuluki na gabe partangiang manang parbarita na uli. Sude do jolma manandung. Sehigot dope tingki dakdanak ahu diboan oma ma mangula tu ginjang-ginjang, tu halak tulang, akan adong sada ompung na bolak. Jadi lewat ma ompung, parparentan na uli. Pas lagi mangan siang, lak maradi ma disi. Huingot tingki ni i lagi manari. Dakdanak dope ahu. Lak maradi ma ompung on, ai songon i tiap kali lewat, sude dijalangi. Lak maradi. Na sai huingot sahat tu sadari on, hea do didokkon ompung on disi. Naeng tu dia do laeng bapatua man? Nunga habang tok timbo, inna. Hape mandokkon bapatua parselipi, tingki ni karejo di PLN. Naeng laho ma inna tu Inggris, ma inna tu Jepang i. Na jolo i kan ndang adong dope video call, ndang adong aha. Dapat penglihatan, karunia khusus. Habis ni i, leleng ma abang nami siangkangan, Pariwan, ndang huboto kabarna. Mangaranto, hape tu Sidimpuan do. Alai 10 taon ndang adong kabar. Ndang adong surat, ndang adong aha. Jadi anggo oma nga sihalsoan. Didokkon ma, di pardigian i do on. Inang, tangiangkon ma jo pahompum. Na tung leleng ndang adong kabarna, ai ndang huboto ma inna i. Martangiang ma disi di pardigian ni eme i. Sai huingot dope. Ai nunga adong pahompum i. Ndang adong kabar da, ndang adong surat da. Hape nga tubu si Riwan. Dakdanak. Jala ndang saleleng nai, begeonmu ma kabarna. 2 minggu berikutna, mulak ma adong parpampean mangaranto di Pinaksori. Alai di Pinaksori, ternyata adong do link ni halak on, masibotoan tu Pariwan mangaranto di Sidimpuan. Lak on ma paboahon kabar, jala toho ma dipaboa naung mangoli Pariwan, jala nunga tubu si Riwan baen. Laho ma omak nami na hian mandoloi tu Sidimpuan. Dung sonari, sai hurenung-renungkon rupani. Luar biasa karunia yang Tuhan berikan tu ompunta na hian. Ndang adong dope songon saonari on di hita an na gabe adong songon parpunguan karismatik, ndang adong dope. Angka songon mujizat, penglihatan-penglihatan, ndang adong dope konsep tingki ni i. Alai dalam fakta kebenaran terbukti. Jadi anggo genetik, boha hita bersekutu di dalam Tuhan, nunga adong be sebetulna di hita sejak awal. Jala molo laho hita tu Garaga muse, ai au sai huingot do kadang suhutan ni bapa hian, molo au rasa hutanda be ompung sintua Esau na hian. Alai ternyata, ba, ompunta sada di Garaga na gabe perintis HKBP Banuarea. Nang pe agak sedikit dilupakan dalam sejarah. Alana, molo do songon i ngobrol di Banuarea agak sedikit terlupakan mungkin, ala ndang pola tok ditonjolkan. Jala hami pe rupani ndang pola tok sai ditonjolkan i. Alai sai hubege do tingki ni i penggalan-penggalan cerita, tolu ma halak on na gabe tokoh utama dalam mendirikan gereja HKBP Banuarea. Jala sada ma i ompunta, i ma sintua Esau na di Garaga. Sai jotjot do marsuhutan bapa na hian, molo ompung on marjamita manang martangiang, tung so adong jolma na so hohom. Ai mabiar, ai ndang boi na bitbit pamerengna. Molo martangiang, huhut do dibereng jolma boti, mabiar jemaat. Jala tegas molo berkhotbah, inna. Na naeng didokkon disi bahwa persekutuan di dalam Tuhan yang membawa satu keindahan bagi kita semua, yang menggambarkan menjadi berkat seperti minyak yang meleleh ke janggut Harun dan seperti embun Hermon yang turun ke Gunung Sion. Dan ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat-berkat turun dari tempat yang tinggi, yang mampu mengalirkan ke tempat lembah yang paling rendah. Na marlapatan do tong nang di hita punguan Ompung Tampo. Dari tempat yang lebih tinggi mengalir ke tempat yang lebih rendah. Molo taradong di hita pasupasu na lobi, na gabe mangurupi tu na hurang. Molo adong di hita peluang na lebih besar, na gabe boi mambuka dalan tu angka na di toruhna. Tapuji ma Tuhanta. Jala on do sada na gabe las ni roha di hita. Olo parsusutan hami nang dohot tu abang Pak Abed, sada sihamauliatehononta tu Tuhan i. Nuaeng nunga mulai tarida hita punguan Tambok, nga mulai martunas. Satu demi satu mulai memunculkan tunas. Jala on do sada sihamauliatehononta tu Tuhan i. Sai anggiat ma tong angka generasi berikutna. Unang songon hita be panastas nambur. Molo mangkatai, marsusutan dohot Pak Abed, na godang kisah-kisah hidup nami. Terus hami do panastas nambur. Molo boi pe sampit. Luar biasa. Tidak dope berpikir bagaimana untuk bisa hidup yang lebih hebat, mangihuthon angka jolma na asing an, boha ma holan modal tangiang do. Molo generasinta nuaeng on tentu nga adong harapan di hita harus lebih maju sian hita nian. Embun melambangkan kesegaran, embun melambangkan berkat yang turun dari atas, dari tempat yang lebih tinggi mengalir ke tempat yang lebih rendah. Karena embun itu akan memberikan kesuburan, membuat semua tumbuh-tumbuhan menjadi hijau. Molo dung do adong di hita sada kebersamaan, sada kerukunan, nang dohot angka di pinomparta on pe, dison ma halak on na gabe masitogu-toguan, gabe bertumbuh ma dison, tumbuh seperti tanaman yang menghasilkan buah yang berlimpah-limpah. Bagaikan tanaman yang terus bertumbuh hijau karena embun yang memberi kesuburan. Jadi jelas bahwa hidup rukun itu akan selalu membawakan berkat Tuhan, baik secara jasmani maupun rohani. Dasar dari kerukunan itu tentu dicatat di sini, harus di dalam Tuhan. Itu do parpunguan. Adong do klub motor, adong do klub on, klub on, klub on. Boi do dison pajumpa na so masitandaan. Boi do dison akrab nang pe ndang adong marsabutuhan. Alai na paling ditekankan dison, dasar dari kerukunan itu adalah persekutuan di dalam Tuhan, memupuk nilai-nilai kebersamaan, kepekaan, solidaritas, kekeluargaan yang semua diselimuti oleh kasih di dalam Tuhan. Ingkon on ma na mangolu di tonga-tonga ni punguanta, Ompu Tambok. Ai ndang adong nilai na tertinggi be sian i, molo so adong i, olo do sipata gabe holang. Molo so adong i, olo do sipata gabe marmukmuk nang dohot jut ni roha. Molo so adong i, maol do kadang masianjuan. Ai selalu adong gesekan. Alani i do asa didokkon istilah, bangko ni hau na jonok do masiobusan. Ai hita angka na marhahamaranggi do olo sipata masipadohonan. Hita do olo sipata na gabe masigesekan. Alai molo mangolu di bagasan holong, imana on ma na sada membuat satu kerukunan yang paling indah. Alana dison pe nang pe muruk, alai muruk ma di bagasan holong. Nang pe adong hahurangan, alai hahurangan on na gabe boi masianjuan di bagasan holong. Akhirna gabe masipatupaan ma, masipadengganan ma angka di na hurang. Nilai kebersamaan akan terus terpupuk molo mangolu di bagasan holong. Ndang taboto be haduan di generasi ni angka ianakkonta on. Kita hidup di sebuah zaman yang serba berubah. Bahkan saonari nunga muncul istilah-istilah society 5.0. Mengubah paradigma, mengubah gaya hidup, mengubah cara berpikir. Teknologi menggiring kita ke arah yang serba relatif. Nilai-nilai etika, moral serba relatif. Molo na masa i, na bangga hita. Adong kamera, muncul muse tiga dimensi, saonari ndang be. Nah, muncul apa yang disebut dengan metaverse. Metaverse, dia akan mampu memberikan bayangan sama seperti aslinya. Bukan hanya sekedar gambar, tapi juga rasa dan aroma. Bayangkan, molo di aek na uli ma sijambu misalna, boi tarasa aroma ni jambu i sahat tu hita dison. Molo adong ma na rutung di aek na ganjang manang di tambok dolok, dipatuduhon tarutung on, boi tarasa aroma ni tarutung on nang dohot di hita. Dan orang sekarang hidup dipengaruhi ini, generasi ini hidup dipengaruhi oleh itu. Sehingga nanti tidak heran, saudara, orang gaya hidupnya dipengaruhi oleh metaverse. Molo tabereng dakdanak kadangkala dia manotor-notor sandiri. Lagi apa? Ini konser, konser apa? Konser di metaverse. Mungkin boi do annon tu joloan on marpesta pe jolma, ndang pola sewa gedung be. Langsung tiba-tiba hanya di gaya metaverse. Undangan, tong ma, paling do, ya, snackna manang na makananna, GoFood. Saya waktu di BSD, karena bos kita dulu itu terhitung orang ketiga wanita terkaya Indonesia. Jadi waktu pelaksanaan ulang tahunnya, menghabiskan sampai puluhan miliar, itu dengan desain teknologi, membuat seperti berada di surga. Dia ada di bayangan itu. Didesain sedemikian rupa. Berarti binoto do na tutu be angka jaman na ro. Sehingga kitalah yang menjadi tombak utama bagaimana menanamkan nilai-nilai kebersamaan, nilai-nilai persaudaraan di angka pinomparta on. Anggo ndang do. Tandena pe olo dijou hanya ka. Ndang adong be, makin pudar, makin pudar, makin pudar. Semua, saudara-saudara, menjadi tantangan tersendiri bagi kita. Alani i do, marhitehon punguanta di bagasan sadari on, asa na gabe menumbuhkan kembali semangat persaudaraan, solidaritas di antara kita, termasuk tu angka dakdanakta on. Asa tung mangkuling muda. Anak pe sonari dengan segala kecanggihan teknologi, robotisme yang bahkan bisa lebih canggih cara berpikir dari manusia. Alai sada na tidak bisa dipalsukan adalah mangkuling muda ninna. Ndang boi diulahon robot on. Mangkuling muda. Adong sada hati nurani yang tersentuh. Ndang adong di robot on. Cuman nang songon dia pe taho marsogot angka kecanggihan teknologi, alai ahu mandokkon bahwa ikatan persaudaraan mangkuling muda di hita saluhutna, na marnatua-tua, na mariboto, na marhahamaranggi, na marlae, itu tidak akan pernah pudar oleh zaman. Alani i do hita melalui kebersamaan torus tapupu, torus tapupu, asa tubu ma di hita angka haulion. Pasu-pasu ni Debata, hidup damai, rukun, bersatu, lahir dan batin, sehingga kita akan terus mendapatkan aliran berkat-berkat Tuhan tu joloan ni ari on. Mauliate ma di Debata. Pertanyaan kita. Kami bersyukur Tuhan untuk kesempatan hari ini. Kami boleh mendengarkan firman-Mu. Kiranya itu menjadi pedoman hidup bagi kami untuk terus menumbuhkan semangat kasih dan persaudaraan di antara kami, sehingga kami tidak pernah luntur dalam semangat kepedulian, persaudaraan, solidaritas di kami marhahamaranggi, mariboto, marnatua-tua nang saluhutna. Kiranya kami terus bertumbuh di dalam ikatan kasih Tuhan yang tidak pernah lekang oleh zaman. Dan itulah sebabnya, ya Tuhan, kami terus memohon tuntunan Tuhan bagi kami untuk terus berkarya di dalam punguan kami ini. Masih banyak hal yang kami akan lakukan bersama, ya Tuhan. Karena itu, biarlah Tuhan memandu kami juga dalam pembicaraan kami hari ini. Semua membawa kebaikan dan hormat kemuliaan bagi-Mu. Terima kasih Bapa, kami bersyukur di dalam Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.